Panagman, iabrasa, itinabara, ngay na panangkablaw, ken pinaanos, nadungo, nga antik. Diin na panagkasangay, itong bigat. Ken, diapo, kumaanti, itimang subad, dagita, nga pinaanos, kinadungong, kata kami, nga anak ng ken, sa pala umaapo, ay kam, itinananay, ngayon na, panagbiag, pinagserbi, itirabaw, diapo daga. Di mo umaapo baybayan, itinagdawar daw, tinadaka umaapo, amang tartarabay, kanya na, inaldaw, ngayon na, panagtrabaho, titilisin kumapo, ina, paka sakitan, tinilisin apo, tiniligi, padak, na tao, anasutili, kang kumaapo, itinananay, ngayon na, panagserbi, paiti, trabaho, niyapo adaga. Tatlong ada, kailaing kami, lumawatan, isaranay, bilang man, ting, digiting, daw, nasaan, amap puputan, kang kumapo, parabur, si bubuo kapamilyana, banag, anas sasayaan, and grasya, ana parabur, tapno, aday na, itulong, kadagiti, badak, kanakan na ay suna ket man nakatulong ket nakman ngarod sagutan iti maysa kanta kas ina panang uray iti makatawin ngayon na panaka iyan na wenwin na panakakita itirang-rang tiranya para kaya tadi nang kumapiyahan mangipaduyakiyan tanah tengahan yaldahu apan nakahayanan anak tahu anak nuan gasaw malangal tanaw lus daong iti sabsabong ngaw maoy miken kaisa itakulong kasta homit nga iawat miken kawan tuy nakiindayawan nunaya palman nagtukin ragsaw mingat ang nanayong tanah tengahan
napapalam. Lagi ikas kita. Happy birthday, Tik! May nakita, ginanapay.